Head sõbrad, sotsiaaldemokraatid jaoks kolm olulist asja järgmise aasta riigieelarvest. Kõigepealt pankade solidaarne maksustamine. Järgnevatel aastatel teenivad pangad rekordkasumeid. Sotsiaaldemokraatide ettepanek oli osa sellest kasumist võtta ja panna Eesti majandusse tagasi. Et hoida töökohti, et toetada majanduse kasvu ja tõusu. Kompromiss valitsuses oli lõpuks, et kui 24. aastal pangad võtavad maksudena, nii-öelda toovad riigikassasse 160 miljonit eurot ja 25. aastal 190 miljonit eurot, siis sellele lisandub 80 miljonit eurot 24. aastal ja 40 miljonit eurot 25. aastal, ehk kokku 120 miljonit eurot lisa laekumisi riigieelarvesse tänu sellele, me ei pea midagi kärpima ja tänu sellele järgmisel aastal ei tule maksutõusa 100 miljoni euroist. Teine meie jaoks oluline asi on ühistranspordi reform, ehk siis järgnevatel aastatel hakkab Eesti teedel sõitma oluliselt rohkem busse, raudteel oluliselt rohkem ronge. Tuleb ühtne piletisüsteem ja lihtsustatult öeldes, kui teil täna sõitis kodu juures kaks bussi, siis tulevikus peaks selle kahe bussi asemel liikuma 4 või 6 bussi päevas, et inimesed saaksid päriselt liikuma maapiirkondades ja kui automaks kedagi väga tugevalt mõjutab, oleks valik ühistranspordina. Ja ühistranspordi reform on ka sellepärast oluline, et see puudutab võimalust minna tööle, eriti maapiirkonnas, ja see puudutab võimalust nendes piirkondades elada. Kolmandaks oluline asi, et vahepeal ähvardas paljusid kärpeplaan. Et jäävad ära need kärped, mis viiks olulised töökohad päästjatel, politseinikel ja jääb ära ka kärpeplaan, mis külmutaks palgad järgmiseks 4 aastaks, nii et järgnevatel aastatel palgad saavad tõusta. Aga kõige olulisem, mida sotsiaaldemokraadid kogu aeg on rääkinud, et ja see tõde on nüüd alasti. Parempoolsed erakonnad on aastaid valimistel lubanud, langetame makse ja tõstame kulutusi. Ei ole võimalik riiki niimoodi töös hoida. Niipea kui tuli koronakriis peale, niipea oli korraks vaja võtta suur laenukohustuse, et see kriis üle elada. Ja nüüd on riigil väga rasked olukorrad. See tähendab seda, et me hakkame nüüd lõpuks ometi riiki juhtima niimoodi. Kui tehakse kulu, siis peab olema ka see tuluga kaetud, ehk siis tulemas on suuremat sorti maksudebatt. Ja see on see, mis sotsiaaldemokraadid pikka aega juba tahtnud on. Me tahame öelda, et aus oleks võtta neilt, kelle raha on, ehk siis mitte maksustada vaesust, see loob juurde probleeme ja lõpuks tuleb hakata inimestele sotsiaaltoetusi maksma, vaid tuleb maksustada rikkust, ehk siis põhimõtteliselt astmeline tulumaks. Ja teine põhimõte peab olema selle maksudebatti juures see, et kui panustavad inimesed, siis jõuavad ja peavad ka panustama Eesti ettevõtted ja ma usun, et Eesti ettevõtted ja majandus on nii palju arenenud, et mõne protsendise maksu nad välja ka kannatavad. Sotsiaaldemokraatide lubadus selles valitsuses olla tasakaalustavaks jõuks, täidame seda.